Kita mulai memasang kerangka eskavator. Kita pasang satu persatu hingga selesai. Selesai. Kita lakukan isi bahan bakar. Kita isi sampai penuh, terus pompa, terus pompa, terus pompa. Selesai. Kita lakukan penggalian lahan. Penggalian lahan yang digunakan untuk pembuatan kolam. Selesai. Kita cuci eskavator yang telah digunakan. Kita cuci sampai bersih dan sampai mengkilat. Selesai. Hore. Pasangan bulldozer. Satu persatu kita pasang sampai selesai. Pemasangan harus teliti dan selesai. Kita lakukan pengisian bahan bakar. Pompa terus, pompa terus, pompa terus. Selesai. Kita lakukan penggalian lahan untuk atap rumah yang akan digunakan untuk berteduh. Selesai. Kita cuci bulldozer yang telah digunakan. Kita cuci sampai bersih hingga mengkilat. Pelan-pelan kita mencuci dan kemudian kita beri pewangi dan selesai. Kita lakukan pemasangan kerangka derek. Satu persatu kita pasang dan selesai. Kita lakukan pengisian bahan bakar. Pompa terus, pompa terus, pompa terus. Selesai. Kita lakukan pemasangan pipa pada kolam yang akan digunakan. Satu persatu kita turunkan. Dan selesai. Kita cuci derek yang telah digunakan. Kita cuci sampai bersih hingga mengkilat. Dan selesai. Kita lakukan pemasangan truk. Kita pasang kerangka truk satu persatu dan harus teliti. Selesai. Kita lakukan pengisian bahan bakar. Pompa terus, pompa terus, pompa terus, dan selesai.
Kita lakukan pengisian tanah dan batu kerikil di tempat kolam yang akan digunakan. Selesai, kita cuci truk yang telah digunakan. Kita cuci sampai bersih dan sampai mengkilat. Selesai. Kita lakukan pemasangan rangka pada mobil molen atau mobil pengangkut semen. Selesai. Kita isi bahan bakar, pompa terus dan selesai. Kita lakukan pengecoran pada kolam yang akan kita gunakan. Pelan-pelan kita mengisi kolam menggunakan cor-coran yang sangat kuat agar ia tidak bocor. Dan selesai, kita cuci mobil molen hingga bersih dan mengkilat. Dan selesai. Kita lakukan pemasangan rangka pada mobil truk yang akan digunakan untuk mengangkut besi. Selesai. Kita lakukan pengisian bahan bakar, pompa terus, dan selesai. Kita lakukan pemasangan besi dan selesai. Dan kemudian kita lakukan pengecoran menggunakan mobil molen. Selesai. Kita cuci mobil truk sampai bersih dan mengkilat. Dan selesai. Kita lakukan pemasangan rangka pada mobil truk. Selesai. Kita lakukan pengisian bahan bakar, pompa terus, dan selesai. Kita lakukan pemasangan besi. Selesai. Lakukan pemasangan kayu untuk tidak bocor pada dinding kolam. Kemudian kita cuci mobil truk hingga bersih dan mengkilat. Selesai. Kita lakukan pemasangan rangka pada mobil truk. Selesai. Kita lakukan pengisian bahan bakar, pompa terus. Selesai. Kita melakukan pengecoran pada dinding
kolam. Selesai. Kita cuci mobil truk yang telah digunakan hingga bersih dan mengkilat. Selesai. Kita lakukan pemasangan rangka pada mobil truk. Lakukan pengisian bahan bakar. Kemudian kita akan melantai pada kolam yang akan digunakan. Selesai. Kita cuci mobil truk hingga bersih dan mengkilat. Selesai. Kita lakukan pemasangan rangka pada mobil derek. Lakukan pengisian bahan bakar, pompa terus, pompa terus, pompa terus. Selesai. Lakukan pemasangan pada rumah yang akan dibuat untuk meneduh pada kolam renang. Selesai. Cuci mobil truk yang telah digunakan hingga bersih dan mengkilat. Selesai. Lakukan pemasangan rangka pada mobil truk. Lakukan pengisian bahan bakar, pompa terus, pompa terus, pompa terus, dan selesai. Memberikan batu-batu pada pinggir kolam agar tidak licin dan becek. Kita cuci mobil truk yang telah digunakan hingga bersih dan mengkilat. Selesai. Kita lakukan pemasangan rangka pada mobil truk. Lakukan pengisian bahan bakar, pompa terus, dan selesai. Kita cat rumah yang telah kita bangun. Kita cuci mobil truk yang telah kita gunakan hingga bersih dan mengkilat. Selesai. Hore, kolam renang yang kita buat sudah selesai.